Komið þið sæl, fyrir 30 árum síðan var lítla ætt sem ákvaði að halda ættamót fyrir ættina sína að nafni Ketilsstaðaættin í Jökulsárliðinni. Núna 30 árum setna eru við stödd í Húnavöllum, reyndir ekki fyrir austan eins og var haldið núna fyrir 30 árum. Og enn er ættamóti gangandi, það er 28. júni 2014 og við ætlum að kíkja á stemmingun hérna fyrir aftan mig. Komið þið með mér! Ættamót fæ með bjór því að bjór er snild Rúla djúft, 100 manns við erum öll skild Frændi minn, systir mín, amma og mamma mín Sonur minn en ekki afi minn Flotta stelpur en ég reyni ekki við þær Þær eru skilda mér og ég giftur Halli frændi mann á grill, mamma sér saladið Og ég að faða lið sem ég hef aldrei talað við Hvað lýstu ykkur á þetta? Hvað að gera? Fokka bú í blokka, motherfokka, ég í tjaldi Rokka kæli bóksa, þessi bjórar eru kaldir Elskar ættamót, elskar þennar stól Hann með hól fyrir bjór Við viljum bara byrja því að bjóða okkur velkomin á þetta ættamót Getist það ættamóti 2014 Og þetta hérna er nefndin mín sem stendur hérna hjá mér Hvað Búin að vera að vinna skipleggja þetta Við ætlum bara aðeins segja ykkur frá hvernig morgundagur verður. Sem sagt, við ætlum að byrja klukkan 11 með sem sagt, leikjum fyrir börn og já, bara alla þá sem vilja vera með okkur. En svona, já, ef að krakkarnir vilja koma og sprella með okkur frá 11 til cirka 12:30 og þá frá 12:30 til 13:30 er já, fólk vill fá sér hádegismat og hérna undirbúa sig fyrir Ketilsstaða leikana. Sem byrjar klukkan, já, sem byrjar þá klukkan 12:30. Hver leggur þarf að útefna fjóra til að keppa fyrir sinn legg og hérna og ef að náttúrulega sem sagt ef einhverju vantar fólk í, þú veist, ekki komu margir frá sinni fjölskyldu þá má fá lánað. En nóg frá Frekk. Já, þá má fá lánað frá Frekk. Svo byrja kvöldmatur og svona kvöldvaka klukkan 7:30 annað kvöld. Þá er helst allir að komið niður í sal. Þetta í forrétt er grafin lax og reyktur lax, sjávarréttapati, sveitapati og pasta rými, piparskinka. Meðlætið er hunang sinnepsósa, hvítlauksdressing, ferskt salat, fylltar ólífur, brauð og smjör. Aðalrétturinn er þrískiptur. Það er rósmarín kryddaður lambavöðvi. Hunangsmarin eru kalkunabringa og grísapurusteik. Og meðlætið er rauðvinsósa, oppbakaða kartöflur, eplasalat, kartöflusalat, rauðlauks tómatsalat, brauðkál og baunir, brauðasmjör og síðan eitthvað meira gott með því. Þetta er allar upplýsingar líka komnar inn á síðuna og við erum með hérna, þeir sem eru á Instagram, þá erum við með hashtag þar Ketilsstaðaættin. Já, og það er komin tvær myndir inn. Við bíðum spenntir til fyrrum. Halla, hvernig lýst þér á stemminguna? Ágætlega. Er það ekki? Jú. Er mikil breyting á þessu fyrir 30 árum? Já, það er mjög tölvöð breyting fyrst mér. Þetta er mæri miklu fleiri flótt held ég, er það ekki? Jú. Og hérna, já, svo var útbúnaðurinn mikið betri heldur við var hérna fyrst. Rafmagn í hjólísin og svona? Já, já, akkurat, rafmagn um allt. Hvað segirðu? Ég sé allt fínt. Það ekki? Jó. Hvernig leggst þetta ættamót í þig? Mjög vel. Mikið breyting frá ættamótur fyrir 30 árum? Fjölga það. Ég var ekki fættur. Fjölga það eins og. Það hefur náttúrulega sko toppar ekkert ættamóti sem að ég og Dögg og Kolla voru með
sem við störtuðum þessi 84. Nei. Það var 98% mæting. Já. Það var náttúrulega, sko, það þorði engir annað en að koma. Hinn er þessi sem komu. Og það hefur enginn toppað það. Veistu, vantaði svo marga. Vondi var þeir bara halast inn. Ég svo vantið 100 manns. Heldur það? Já, þetta alveg ég myndi með það. Já. Við erum komin með Stefán, hreppstjóra á Ketilsstöðum. Nei, ég er ekki lengur hreppstjóri. Nú, já, já. En ég er formaður sóknarnefndar aftur. Formaður sóknarnefndar. Já, það er búin að vera það í 20 ár. En ég ætla bara að hætta því núna því að ef ég verð það lengur þá get ég alveg eins verið prestur þarna. Það verða eitt skammar vel um næsta skræk. Ert þú ekki dómari? Jú. Getur þú ekki fiffað þetta eitthvað? Ættamót fæ með bjór því að bjór er snild Rúla djúf, tundra manns, við erum öll skild Kvöld vaka, vaka, svaka skemmtun, hangi kjöfla kaka Amma var að baka, þetta amma Ég fæ með tettusteyn, tek þátt í leikjunum Hleypum með ekki skein, hana slagur Ég elska þennan leik, elska þetta ættamót Ég vil aldrei fara heim Er þetta hafna að vera sískinni? Er að skýta upp öllu fyrir okkur? Þetta ríkalegt. Hættu. Ég náði þess að vídeo. Núna eru svolítið mörgin, þekkir alla þetta? Ég þekkir náttúrulega ekki alla en hérna, svona eldra fólkið svona. Já. En ekki þetta litla. Þú er kannski með einhverja góðar einslisugur á austan? Nei, bara já, það voru, hérna allir sem í kringum mig þeir hafa verið þarna, hvað sé, Rúnar frændi? Já. Þetta er... Það er 30 ár síðan að fyrsta móti var haldið. Jó. 84. Jó. Ég verið á þeim öllum. Og alltaf jafn gaman. En hvernig hérna, ég var að pæla í svo, hvernig þú veist, nú er Facebook til, hvernig buðu öllu fólkinu, hvernig náðu fólk að melda sig? Þessu einhver ætla ekki að koma. Var sími til þá eða? Það var nú sími til. Sími til, já. Okay. En það var ekki gemsi. Var ekki gemsi. Nei. Það er löng ein stutt. Það var það tvær langa stutt og löng var að hafa fyrir því. En hérna, hvernig finnst þér að vera að koma núna burt frá að þú fara frá Ketilsstöðum og hafa ættamóti hérna? Það er á Húnavöllum. Það er allt í lagi. Út af því sé, ég myndi fara á ættamót Ketilsstöða manna þó það væri í Norður Kóreifu. Ég geri það alveg hund. En hitt er annað mála að ég hefði mér hefði fundist að svona, já, þetta er allt í lagi, mér hefði fundist að eiga betur heima samt austur og héraði og, já, en ég fer á þetta ættamót hvers eða er, eins og ég segi, og þetta er góð og fín stemming hér í dag. Já, hún er mjög flott. Já. Fín hugmyndur næsta ættamót, Norður Kórea. Ættamót fæ með bjór því að bjór er snill, rúla tjúf, 50 manns, við erum átt skill. Nýja dóttir mín, kona mín, systir mín og mamma mín Röstil pöld Búna verið því að núna það tökum það löngu búna Róta þér að gita ljúta frúin tjaldi í janúar Þetta er samt að veit alltaf mót Bjórin kannski búin en ég elska ennþá þennan stór Stór fjölskylda, fjölskylda, nú er fjölskylda Við erum fjöldi fjölskyld Stór fjölskylda, fjölskylda, nú er fjölskylda Ekki mamma, ekki mamma. Ég var eiginlega auðvitað hægri en ég fá bara þeir vinstri, ég var það. Ég gat ekki farið þetta hægri. Jólfri, þetta var það. Ég fjók frá það. Þetta er góður að kynkja. Á, ég þetta er vallt. Vatnaði bara kokið þú. Vatnaði bara kokið þú. Nei, ég meina. Hvernig er þú í kynkinu? Er þú góður í að kynkja? Það kom sól. Ég er góður að kynkja. Vanur maður. Ættamót fæ með bjór því að bjór er snillt Rúla sóló, gerir það sem ég fokkin vil Þetta ættamót, mun ekki hætta þó Ég standi eftir að reynd, ættin hættir aldrei Hinir lítið sýrtu ættina, mætinga Ættu svo að beil í bæinn, svo ég drap allast Sigur, sjálfsögur Er þín ætti að fara að vinna keppnina sem var að gangi hérna á hann? Ég veit það, já. Er það ekki? Jú. En hérna, skal ég segja, núna var keppni hérna á hann. Var svona keppni líka þá fyrir 30 árum eða? Voru Ketilsstaða leikarnir þá? Nei, ekki Ketilsstaða leikarnir. Er það ekki? Nei. Nei, það var ekki þá. Var ekki bikar eða svoleiðið, sko. Nei, var ekki slagsmál þá?
Nei, þetta fór mjög vel fram. Já, já, já. Þú, þið líst vel á kvöldi? Já. Mjög, hegi? Jú. Það verður stemming í kvöld? Það verður stemming í kvöld. Sjálfsögðu. Sjálfsögðu. Núna fór framvindan flott keppni á hann. Já. Er þín, þinn ætlir að vinna? Nei, ég hef ekki hugmynd um það. Horfa á keppnina? Já, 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 þeir stóðu sig ágætlega. Hegi? Jú, jú. Það nú eitt liður eftir. Eruð byrjað að tekna? Ég veit það. Nei, nei, en hérna, hvernig líst þér á kvöldi? Vel. Hegi? Mjög vel. Það verður stemming í kvöld. Já. Góðu matur og... Já, mjög, já, já. Líst þér svakalega vel á matseðlinn? Já, var það ekki. Búin að skoða hann? Nei. Nei. Gaman. Það mjög gaman. Hvernig líst þér á kvöldi? Mér líst ágætlega, það er. Það ekki? Jú, jú, jú. Verður góðu matur og... Já, það er nú víst, mér er sagt það, minnstu kosti. Búin að kynna þér matseðilinn? Já, já. Já, það mér var sagt... Já, sagt það. Já. Mjög góður. En þið líst vel á kvöldu líka, ekki? Jú, jú. Ekki? Það verður svaka húlum hæ. Góðu matur og... Já, já, öllum hérna. Ég ætla bara lambið. Bara lambið? Já. Já. Var hérna dagskráin svipuð og niður nú í árið það? Þá, manstu þetta í? Það fyrsta árið var farið... Já, já, það var mjög svipað, öðruviti það var þá labbað út á Landsenda. Labbað út á Landsenda, já. Já, það sem að afi var... Já, nú ég ekki nógu góð í sögun, en ég held að hérna það hef verið allavega smalaðar. En ég þor ekki fara, ég voru að fá einhvern annan til að segja sögunum með lands að það. Þetta verið eitthvað ekki gott. Nei, við erum að spyrja um æskuslóðunum. Æskuslóður. Æskuslóður mínar, það eru bara þarna og heim ást, ég frá Sleðbrjótt, náttúrulega mamma mín var frá Kjellstöðum og bjó inn á Sleðbrjótt. Þarna var alveg frábært að vera, þarna var alltaf mikið, ég fór að vera þarna snemma sem bara krakki og unglingur, svona hjálpa til. Já. Og þarna var alveg frábært, það var alltaf eitthvað að gera, sko. Bílar og hestar og svo var sóttu sjór. Já. Út með fjalli, veiddir kópar, alveg reynt, grimmt og ég til selur. Það var allt, það var búið til svolítið lýs úr því og svo var spikið saltað en því var, það var hent svolítið af feitasel en hver einasti magri selurinn var nýttur. Já, komið þið sæl, við erum komin hérna á Húnavelli, á ættamót ættarinnar KA, nei. Komið þið sæl, fyrir 30 árum síðan í Jökulsá hlíðinni. Spyrir mitt, hvað er mitt alveg? Já, ég byrja því, síðan segja hér sem fram. Það var lítið ætt, að nafni, já. Ég gleymis að jafna ofum, sko, ég hefum svo ógæstlega skammtíma minni, sko. Ættamót Ketisstaða ættar.